Gaychamv Ravguangc latkaeng, tingsaengzaeng nai bammei lat. Nangniw lungc khou singkhiuna nai bam kandiu, nchamlou khang, lulou khang, swn tulou khang, ravchaptat khang nchamlou khang gaeng e. Nangniw bumaengc ta kalou ngam nimei lat tei niamh keyna laalou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Mark rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Mark kabamv 11, karian 11 khou rui 25. Tadut bang ta siangloumei. Jisu rui Jerusalem khou gutna ravkai khou gut the. Kamei ramh guayna ta zauc kari karianglouna, tingzin nian kei ti thina, kaziap 12 ta nduangna Bethany thangc tat kan the. Nthuan thauna kaniw Bethany khou rui tat padat pwkhou Jisu ndauh the. Khoutei kanui phuam gaymei tadut bang akhat du thangc how lana, mi khou tei kathay nai puang e twna kamei guang the. Tiki guang tangc pwkhou kathay mak khe. Kanuina bam khwan the, kalam thu hei tei tadut thai nthaipui ganv hamh khwan e. Khoutei, nang thay meic ganv khatna rui sini tu dat zat mak kandiu tho, twna Jisu rui mi khou tei salou kan the. Hei tei kaziap nunc chu the. Jisu rui ravkai swn nthanmei. Kumna kaniw Jerusalem khou guangna ravkai lungc khou gutna, ravkai khou puat zunc bammei nunc khatni liu bammei nunc ta nthau ganv thau the. Syan akhiakmei nunc tuang paeng guay khatni aphina zuanhmei nunc tuang paeng guay thui kadat kadaenglou the. Kumna meic ganv khatna ta sini puat phungcna ravkai kaima tei titat ruan mak khwan e. Khoutei kamei rui kaniw khou nchamlouna sa the, Akai ti hei zaat guayna kalum bi kai twna kau puni twna hylou mak na cho? Tiki nangniw rui mi ti hei kuam tumei nunc kai ti swlou the. Amu daihmei nunc khatni riakdanv dinhmei nunc hei tei chu lana akumhna kata swluai khou cho twmei phu the. Kalam thu meic kangdai ta rui kamei rui nchamloumei khou tei lwm ut bam tina kaniw kata ping khwan e. Kumna tingzin kei pwkhou Jisu lev kaziap nunc tei kaidai khou tei rui tat padat the. Tadut bang khou rui nchamloumei. Kumna kaniw lauthun khwanzing taruan padat pwkhou tadut bang tei kamaan thei tang bammei ta kaniw how the. Khoutei Peter rui ningtow lana Jisu khou, Rabbi, zauclo, nang rui sianglou kanmei tadut bang tei thei bam the, twna sa the. Khoutei mundawna Jisu rui kaniw khou sa the, Ravguangc khou lwm o. Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa tuang e, thow puni mi luangc bu ti hei nang thauna duipui khou ndat kei o, twna sana kalung khou lwmsimei tuang makna kamei samei tei kumna pat puni de twmei lwmmei thei, kamei rui samei tei kakhang talou puni. Hei zaeng rui ai rui nangniw khou sa tuang e, tabui puni nangniw rui huayneymei khou neymei guay tei nangniw laatow the twna lwm o. Kummei thei, hei tei nangniw khang tiilou puni. Nangniw huayney khang ding bampui ganv khou thowkumhmei ruc khou nangniw lungnuanloumei tuang nai thei, hei tei kuaklou o. Kummei thei tingkauh thangc bammei nangniw Pu rui ni nangniw tuang tualiamloumei guay kuaklou puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang thay duan kathumh nchamlou e. Hei kiu tei tabui cho tw thei, aniu ruina saling bammei tuang pary sa ti thu sandwich story twna sa e. Samei kiu thu tian paek kanei kakhou mazay khou ndaihmei louna sandwich kasiamhloumei tian tei kum tuang e twna sa e. Samei kiu thu tadut bang khatni Jerusalem ravkai, tadut bang, tadut bang tuang pary kanei kakhou tei Jerusalem ravkai nai tina, mi ti tei hei sandwich story twna sa tuang e. Tian kanei kakhou ramh daihmei lou dimloumei tei kumna, sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina thay duan gaymei aniu khang nchamlou tu kum tuang e. Pary khat swna ra bammei alau pu ganv khat hei kaidai khou city khat khou lung nina kapou u thu ching thu lung bammei ram thu kamei tarai ta ri tu e. Kumna kapouc tei than ni tu e. Apouc le, nang ramh khou mobile ni mak, tower ni mak, wifi mak, mei tei computer mak, TV ni mak, gari ni guang mak, tabui thiu sina nang mut lung bam sini, sa khwan ni tu e. Karapouc, kapouc twna kakhan ning ning na, ntaw ganv khou alau nunc, chabuan nunc guay, nangniw guay rui na nangniw panty khou ravsuai ravdam mak, rav ta ping mak, nang pu nang pou ta chakhwang sw mak, akhatni nang kheiliak, nang lamchat gay mak, meizak meiza tuang mak, puan rai pusui mak, tw bammei tei kum tuang the, salou kan ni tu e. Aniu thu mobile makna lung guang e, internet makna lung guang e, TV, computer makna lung guang e, tw sini chakhwang champouh naina rav ta ping thayna lung guang e. Zaliuhmei guay thiu, sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khou hei mpeyna si guang nimei tuang, mpeyna ramh thay nimei tuang, aniu Khristian tuang ramlung khou akum thiu sina lung nina cho? Aniu khou hei ramh thay mak ge thei simei tuang guang puni, ramh thayna lung e thei gaymei tuang mpeyna nai the twmei tei aniu tuang gaychamv khou Jisu Khrista rui na sa swna salou the. Mei tuang sandwich theory twmei tuang khou hei, Saint Mark tuang gaychamv khou hei mpeyna nai, kalam kalam khou kumna kamei rui na raclou e. Mark tuang gospel kathumh khou rui pa thaumei ganv khou hei, heikumna runa padeih bu phau hei, passion narrating tamna phau hei sandwich tuang theory, kanei kanei pary akhatna khou tei, kumna mazay khou tiap rap rammei tuang khou nai gay na tuang e. Pa swna pai the. Lat khang kiu, Jairus na alupui ta tigaymei pary khou tei, ganv khatpui ni zay bammei tuang pary ni tigay damei tuang pary ni sandwich ni sa e. Tuang baihbaihmei tuang mpeyna nai e. Kumna sei tuang gaychamv khou hei, Mark tuang gaychamv khou hei, Jisu Khrista rui na tadut bang tei hei sianglou the, kumna ravkai tei hei swn thalou the, kumna tadut bang khou rui aniu khang ramh gay tuang chamlou the. Sei tadut bang tuang latgiam sa ni, siangloumei tuang hei aniu tabui sanna cho, aniu khang kadat dat re. Charynmei tuang nai, tabui sa cho, Jisu Khrista rui na tadut bang, sei tuang gaychamv khou rui than thiakna salou the, kathay thaymei ganv ramh mak ge, sa e. Tiki tabui swna Jisu Khrista kathay thaymei ganv ramh mak ge thei mi bang khou tei tat tu cho? Palestine khou hei, Palestine kandih khou hei tadut bang hei kazat kanei nai e twni sa e. Ngasak rui na kanui pam khou kathay pareymei nai e twni sa e. Ngasak rui na kumna kanui le kathay, thay kazauh zana kumna patmei tuang ni nai e sa e. Kummei kang khou kanui khou suang kathay pareymei bang tei, kumna kanui katinna kazauh patmei kang khou tei kumna kathay tu nuhna, napdahmei guay rui na tu nuhna tu e twna sa e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista mi tadut bang tei how lana kathay nai puang the twna guangmei ganv khou thay mak khe. Kum twna kamei rui sianglou du the. Nang khou rui na meic ganv khatna sini nang thay tu dazat mak kaniw tho twna salou kan e. Mei kamei saloumei lat tei kaziap nunc guay rui chu the. Kumna salou duna Jerusalem ravkai guang the. Jerusalem ravkai khou guangmei ganv khou tabui sw kan bo? Jerusalem ravkai hei rav kalum khang, khatni Ravguangc ta chakhwang champouh swna thuanckumei tuang bam e. Ravkai ti thu rav kalum khang, khatni Ravguangc ta chakhwang champouh swmei bam e. Tiki Jerusalem ravkai the kamei guangmei ganv khou hei langguan langdang ravkai sw bam the. Kuam tubui bam sw bam the. Tadut thay bang rui na kanui nai laki kathay makmei tei kumna Jerusalem ravkai na kum bam san the. Jerusalem ravkai hei kapaeng thu rui zauc khou kalun adih gay, kagun gay kan tu sw zauclou e tiki kalung guay pi kang khou Ravguangc ta kalummei tu, Ravguangc ta thaymei mak khe. Tadut thay bang kapaeng khou kanui nai padik bam kum, Jerusalem ravkai kapaeng khou kalun gay bam kum, tiki gangdiang pwkhou kathay mak kum, kalung kagut pwkhou Ravguangc ta chakhwang champouhmei makmei tei kumna, aniu panty khou ni mpeyna ai tei nai bam e. Khristian akhat sw lana ai Khristianmei the tw sw lana, lwmmei khou, rav kalummei khou, kummei thei Khristian kheiliak khou tamnuhmei mpeyna nai e. Kummei zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khou hei gay kanmei tuang lat dinclou e. Nang Khristian sw ti thu, nang athei lai ti thu, kapaeng khou ni kalung khou ni gay ni nai e. Heikumna thu rui na Ravguangc guangcdic hei tidai ngam khang e twna aniu khou dincloupui tuang e. Kalam akhat khou ni aniu makumh ta zauc khou, sei tuang gaychamv khou, tatu thei bang ta sianglou kanmei, kummei thei ravkai swn thalou kanmei, kummei thei amuh daihmei nunc rui na Jisu Khrista ta swluai khang kaphianhmei, na Jisu Khrista rui na nangniw tuang ramlwm tei luangdum, tii kalai ngammei tuang ramlwm tei kumna lwm khang, kuaklou thaymei tuang khou aniu nai bam khang. Heikumna Jisu Khrista rui sa bammei kaguay tei zauc karu lana, akhat khou zauc tu khou, Jisu Khrista ndauh the twmei khou tei zauc khou, kamei rui na Bethany khou rui tat patpui ganv khou Jisu kamei ndauh the twna salou e. Nguay, aniu rui na thay, Jisu Khrista Ravguangc hei kabam kathuicna khou bam e twna salou e. Aniu rui na ning mak de bam khou ni bam e sa e. Kumna Jisu Khrista hei aniu maanseina kum tuang e. Ravguangc rui na maansei swna guatloumei hei maansei luna kumna lungclou e. Aniu Bible khou pat tau Jisu Khrista rui na John tuang gaychamv khou tei, 21, 12, 13 zaeng khou tei Jisu Khrista hei kamei rui na kaziapmei nunc guay khang nai guan suang makmei kha rawna lulou bam e. Kumna kamei ringcthau datmei tang kamei kha tu kan e nsa e. Hei tang khou kamei rui na chaeng tat ryanrana guangmei ganv khou hei Samaria khou guangna Samaritanmeipui khou akhang dui tei o twna nei kan e. Hei tei kumna asei daw hei aniu lungc bammei kaganv khou ryanra ryanriumei ganv khou ni mpeyna khang thowkumhmei ryanra ryanriumei tu khang zang khang thay mak bam khou ni nuh the. Kakum kaganv si pi zaeng khou rui na, ravpuat si pi zaeng khou rui na, heikumhmei ganv khou hei aniu kaikhunc khou bammei kaguay tu chang zang chamna, rav kalum chamna, kummei thei ryanramei ganv khou ryanra cham, neihlamei ganv khou neihla chamna, thowkumhmei ryanra bammei swnuh ni bam guay khang kalum khalouna, aniu rui na tidiumei tuang puat, tinuhmei tuang puat, aniu tuang lui makmei tuang ravsuai khou aniu ni ningtowlou bam khou Khristianmei khat sw khou twna karianpui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc ramzian padik nai kandiu, lungning daihmei khatni thanmei kaikhunc, thanmei Khristian panty swna lung kani tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.